Петрович Гришма эпирсемпе ҫав тери хурланатпӑр. Пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ хурланать. Ман вара сӑвӑ хывӑнчӗ. Ачан пек кайӑк хурсем иртет картипе. Петӗр Хусанкай. Кайӑк хурсем иртет картипе. Тем йӑлӑнса йӗрет сассипе. Тӳпенелле пӗр чун хӑпарать. Кайӑк хурсен йышӗ хутшӑнать. Пӗр чун хӳхлет, йӗрет, ахлатать. Хӑйӗн ырӑ, вашават пурнӑҫӗпе уйрӑлас килмесӗр уйрӑлать. Тӗрӗллӗ тутри-ши е ҫунат? Вӗл-вӗл вӗҫет, анать, ҫӗкленет, ҫил вӗллинче сасси илтӗнет. Кайрӑм чипер юлӑр тӑвансем. Иртрӗҫ Турӑ панӑ ҫулӑмсем. Йышӑнсамӑр ҫӳлти хӑватсем, кайӑк хурсем йышлӑ картине улӑштарма тивет малтине. Ҫавӑ мехел ӳкрӗ ман ҫине. Таврӑнас пулать ҫӳлти киле. Ывӑлӑмпа кинӗм, мӑнукӑм, хваттерӗмри ӑшӑ сывлӑшӑм сивӗне пӗлмесӗр вӑркӑштӑр. Театрти ҫутӑ пурлӑхӑм хакне ҫухатмасӑр йӑлкӑштӑр. Ай, мӗн тери пурнас килнисем, ай, мӗн тери ӗҫлес килнисем юлӗҫ кунтах, тӑван ҫӗршыврах, пуриншӗн те тавах. Турӑ ҫырлӑх. Куҫ умӗнчи чаршав хупӑнчӗ. Маншӑн ҫӗнӗ алӑк уҫӑлчӗ. Ӗмӗрлӗхе сывӑ пулӑр, тӑвансем, театрти туссем, сӑнарсем, шартлаттарса ал ҫупан куракансем, сывӑ пулӑр, чун юратнӑ чӑвашсем. Вера Кузьмина сасси. Сасси. Йывӑр чӑваша унран уйрӑласси, юлашки ҫула ӑсатасси, ӗмӗрлӗхе сыв пулашасси. Йывӑр тӑпру, ҫӑмӑл пултӑрах. Мана ҫук сана чӑваш.